May sa maninadaniw tintay ikan biyag iti tangatam. Manipud ken ni Miss Lea Gaborno Tabieros, Ikabirawan, Gonzaga, Cagayan. Daniwa na pauluan iti Arapaap. Nakurapay laeng ibiyag anabangona. Inaldaw nga inumek dagiti lulo. Gapot ulpit ken ranggas dagiti nang tagibi kanya. Gapot na sapaak anaulila itinaganak. Anyan ang nagsaen, tunggal inak maimatangan. Dagiti kataeb ko, maagturong iti pagadalan. Idinto asyak, guyod ko ti arado ken kalakyan. Agtaripato iti nalawa, akataltalunan. Titurod, ditak nga ipeksa. Nalaos nga iliw ko, kada ina ken ama. Jak malapdan, panagarubos dagiti lulo. No adda kayo na kuma, patgek nga ama ken ina, ita nga agdama. Jak kumamarik na ita, kastoy apanagsagaba. Tuok ken rigat tinapasarak. Adu nga amos panangisagana iti masakbay. Sakit tinaken na ipempenda diti kaongga. Gapu tanay tantan ti panagbasa. Musika ang nagduyusan to'y rikna. Siyudad ti Manila nakigasang-gasa ta. Talento nga ikot ko iso tinagpuuna. Panubok iti biyag ng patigker kanya. Tured pakinaken arapaap naragpat ko. Binuyugak iti kararag managpakumbaba a puso. Ket gapu iti kinaiget ken adu a sakripisyo. Ininot a nagunod ko dagiti arapaap ko. Dahil pakabuklan ti daniw ni Miss Lea Gaborno Tabieros. Pabayan to'y pagayam nyo. Next so nagkawili ti Pamplona, Cagayan.